Ọba yi, uya we the normal thing now. Iyore kia, ogun ọba, ewo. Imo wo sawason, imo wo sawavan. Me you go the money. E just be like, may I make una understand something. As I come donate for late Jennifer mama that day, shebi as they come, they come say they need money. Abi, if I say I no wan use my platform donate for them, they will kill me. Shebi ya gbe me wa. As they come say they need money, I come use my platform to donate 1 million naira for them 4 days ago. Abi, okay. Today now, me come tell them say, because say they offend me, I say, "Mona, give me my money." Or as I come add money, join the money that day for them, I come talk say, okay, other people donate, okay, no problem. The 100,000 wey I give you, I no dash you again, give me back. If you no give me, I go swear put. E no fit work because na me decide say I wan give. So if I na ere ebo na tie nu ere gwa, ebo na tie nu ere Ring Road, ohun na ni ebo lele we. Iyore, there is a way and oto wo here legal. Yes. Because ohun dan ewohin. Orin ọba ewohin. Orin ẹ̀rọ ewohin. A salt and water ministry no we uni. Ah, egba yi. If abokin afiekun lelo ere ni abo fiekun lelo na. A 7 days iregbe ya ti ebo yo. Because orin ọba ewohin. Ima wa we inu rigo ni gun e. Wo to bo wo rigo ni gun e. So nia, me na riri enu we. Eri iru we me ya ri return. Iri me we ye ya ya o me mi. Ya si o ya me koto. Me no te ye platform me donate no ma. Okay, me na agwale 1 naira yi mi. E planning no planning that way. E do expose my yagmo avana ma. 1 naira iri enu e. Ma 1 naira iri enu e. Ime ive wo sa, ime ive we go. Wa ri ati ebo, ugwe. Agagele mie we, enogi oti eme we. Ni momo yen go na, enogi na do fi eme we rie. Wa mugbe mo mugbe gwe, iri ebo ya to. Wa ri ati ebo, agagele mie we wo ti eme phone. When he said account ire. Huh? Nu rigo yo, o e mu ebo, nu e mu gbogbo e. Wa ti ebo ninu e, wa ti ebo ninu e. La wa. Gozuola, we no me nu ye. Me ru won mi. Yore kia me ru won mi. Uwe chief. Era e chief. Iyo e chief. Ya ma we ba we. Ya ma we ba we siko vie vu we gwa. Gate man of palace get level pass your papa. We wa u. We wa mu vie wa ya ha. U mu vie wa ya ha. U do ati e. My mommy Yore. Jesus Christ ni ga we ni saga owo na, no mi na mi wo. Osaloba lu ga no ra fi ye ki gbo e. If abo here la we la Saloba we nu ga gbe because e o Saloba ni mani we agbon ga no we ma wo we. No yi ma wi e u ga. If abo here fie kulele, imi no ro wa we ni, we ti nya ni. If abo a fie kulele. Iya ize we Yore, ha? Agbon are we kere, imi are we kere. Except we mo mu problem gwe. Except we mo mu problem gwe. Except we me mere u yo bo no wa de. Yet you go no one day. You be like as this dollar dey now. As this dollar dey now, I'll dash you. Why you still do example now? Mami comment am. Okay. As if you start your be now. Me, you give am this dollar. Me, you give me hand so, I think this dollar is about $30, right? Me worry anyway. Paris me. Then tomorrow, me come tell you because me see say you don dey do better. See, na three problems dey this life. Person wey dey look down on you before, wey dey look you say no level. If dem see say you don dey climb, you wan come meet dem for that place wey dem dey. Like the same meeting now, now I come dey do as people wey don dey okay. Dem no dey happy. Na three people no dey, na two people no dey happy for your life. The people wey una dey gather dey suffer, wey you comot leave, and the person wey you wan go meet, wey get money. These two people no dey happy for you. Na you dey their center now. You and this person now don poor, una don suffer. Now you don comot for this person level. You wan go meet the person wey be dey look down on you. You dey care me. When you come see say God don dey bless me, money wey give me 2022, say make me come return am for 2024. Wagumene yore kia deti me bo deti me ha me no borrow me gunia. Did I tell you to come and borrow me the money? All the money you have extorted from water ministry, did you return it? I don't know whether they collect give back. Oh. So that's what it happen. Not be say she borrow me, oh, because people don't understand what the happen since then. She not borrow me, oh. She not tell me say this money you give me so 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 time. I not come give am, oh. Na dash as gift. I can't even appreciate her put. She can't tell me say me I not come talk her for social media. I can't say eh you. The day when me and you call me come talk say if I not go nowhere, if I not go nowhere. I can't talk her for media. The thing come vex her. She can't call me say why me go talk for media say he give me 500,000. Na 500,000, not be 500 euro. When me go bring 500 euro come that day, people come tell me say, a pound of 500 euro he give you, I be 500. I come say, where do my here 500,000? Now you come one year. Yeah. When me don't really go nowhere with me. What about my apology? Eh? What about my appreciation? I mean, I say apology. The appreciation when me appreciate you say, where say oh, where say oh, who wan give me that one? Yeah, give me my appreciation, may I forgive your money. If you feel see, give me. Mona veng ma big no dey fa wa le video. Mona veng ma big me. Dey fa wa. Because as in waya see presenter koto, no moment ya see me koto. As in ya see presenter koto. So now she come dey envy me because she dey do donation for people. Me now don still dey do donation for people. So now, if they look down on me, right? If they look down on me, now na me and I come dey the same level. I can't even pass am sef. I go say okay, all the women men. Then now she find my trouble. Yes, I'm not going to apologize to you by calling you a barren woman because you mock me that I don't have a document. Right? So you are a barren woman for life. Otamawe. Umiri ume he. Ijorikia. Umiri ume. When you back when you bolele. Ogun back. So where me you we wa ruo we wa ruo na me we we not dey bed now we need to celebrate. Ya to ta. We not dey bed na ya here after many years in Europe. You see me they come celebrate bed. Eh? Different way dey wey juju to dey worry person, and you are the number one evidence of how juju to dey worry person. Gbọ̀vọ̀ Olawegbe, also na Gbọ̀mọ́nà Mawe, Mami Yuri. And your platform there for dey hear bad bad news. Man no dey sleep with him wife na your platform. Man prick small na your platform. Woman toto dey smell na your platform. Eh? Mommy, we matter there is it way na your platform. Oveve no hospital na my discharge the webo. The platform in Weyari. We are not in the same frequency. Wa wuye be se me webo. Iyo mo se we. Wa wuye passport is se me webo. Iye mo se we. I have five children. One in Nigeria, four here. Ina we do I river. So mami ro pa nu ya se me. Ya ga e. Ime kia we mo e. Eki meme ya biene. We ba ti ye we we abie. Ime be wonu we be yonu we se me. So it is aura for aura. You know you are Seme. Where you are Maseme? Are you older than me? No. We are the same age mate. Now we could deal well. Because I was born in February. Wa sun ogun ya gbo e. Then I ever not you mommy yore. You ma dion we. They don't senior you. Yeah, we are tiwe mommy yore we are tie. Society we. Society we. Àwọn àmì omi rọgọ. Wẹ nọ ra wan mẹ nu do rọgọ nu emi eru ke wan mẹ. Ẹdẹri ẹ. Wa mi yàrá wekia. What's the name wekia? Abi ọnu ka wu. What's the name wekia? Ìyá wekia. Awa mi mọ mi yore yotọ. Ọmọ akọrin. Ayo pe ni swear. Azura. Ọmọ ọlá ẹgbẹ. It's not a water mystery marriage dey your YouTube na ilẹ̀ TikTok. Owó ọ̀pá ẹ̀ agbọ̀n kí wọ́n tó wá pé ga. Ọmọ ẹ̀rí agbọ̀n kí wọ́n tó wá yé. Wàá zu àwọn agbọ̀n. Wàá bọ̀ ọ́fù. Wàá bọ̀ kí wọ́n fi ẹ̀kún nínú ẹ̀. Àmì ẹ̀. Ọmọ náà mẹ́gbàá ìgbé mi. Udivia wa. Ọkwa ẹ̀sùn ahụ. Ya ghe ihe apiki nọrọ ọnya na gbọmgbe. Ọ na-agwụ igbesu. Ọ na-apụ ye. Mami, mami, ị nọ jewe. Wọgberi ye. Ya nwe igbesu gbe. Juju dey see everybody night. Ihe a eri ahụ ọma dano. Igbesu ni ye ya tie no ya. E affect in our business. Is that not backwardness? Ọ na-adịghị yiki. Na ime we, we no re we bo. Eh? We no re we bo. Na igari we no one no re, Nigeria no go our VAT. We no hito ya we bo. Anyway, in a prick, your hair business na from Nigeria you dey bring the hair. You dey Italy, but you dey first dey bring the hair from Nigeria before you come enter Europe. But ya gị ya o ya. Itopolo moki saga eh. Ọ gị ya. We ya o. Iya ize o ha. Ebo ni ya fi eke gbu abi yue. Una don even dey quarrel. Maybe man go just settle now. Eri wa bi yue here wa ye. Igba mo ide gbo kwa gba. When FPA or remain, when they call they do advert for here for free before, everybody go dey respect you. Oh, yeah, oh, my fans fall in love with this idiot. When you left, you feel say na you get the highest grace. Which grace you get? You say that you dey make people dey donate. Okay, why they no come dey that grace wey you can wey you take dey do am, make dem dey donate for this platform? Why you no come do the grace wey dem take dey buy hair from you, wey come go give colleagues money, make e take dey help you dey do advert? Woman grace, na you no fit see man stay with. Eh? Yeah, prick. If you wan hijack Topolo Moki topic, ọ̀nà mú ẹ bọ́ gbọ́ ẹ. If I now hear where you madam where you problem. You no tell your mama make go swear gbesu for him house. SPA, thank you. Umara mi yọrọ ọmọ ẹ bọ́ gbẹ ẹ, make go swear gbesu for am. The craze. Ogbon ya gbu iwe. Igbesu ni iwe gbu ẹ báyìí. Ma nonsense. Ọ̀nà ìyá prick, ọ̀nà ìyá bọ́ọ̀lù fa. So èyí ò lè kí a zọ wọn bọ́. Ma ẹ mọ̀ sí nìyẹn yóò ẹgbẹ́. Ẹ mọ̀ wọ́n ní gbogbo a. Origbo finish well. Origbo ọgbú wẹ́rì gan. Origbo mú wẹ́rì one side. Ọ̀yẹ́ yà wọ́n yà dùn ẹ̀ kí ẹni gbẹ̀ ẹ̀ nẹ̀. Origbo náà tó asẹ́ yẹ̀ wọ̀ yìí náà pàṣẹ ayé. You dey see vision for people. Why you no see am say Origbo no love you? Eh? We have also been pere we Origbo ma we mere Origbo awanja. Origbo wasted 15 years out of your age. 15 years out of your age. Ẹ Origbo lo. Igo ya fe nu mie salt and water. Igo ya fe nu mie na restaurant. Igo ya fe nu mie na mo ya no Origbo. At the end of the day, Origbo ma yere marry we. Origbo get wife. Nonsense. Yaga ebo akpa te maswe. Owe na is a fuck you. Otu are. Owe na is a fuck you. Awo we ni na emu amelaja. Also a juicy. Maso ni ya. O ti a zu boy yo. Awo ti. Awo ya is a yeki azaza oye. Oh, and I live video that here. God is the greatest. Anyway, that is at you. Iyore magele wekia. That's the truth. Well, wekia Iyore. People like that video do I go. The gbema ho. Early morning, we live there, 7 o'clock we here. If you have team now, we say team now. I pity una wey dey listen to that useless prophetess. No, no, soon we go. I no man no ye. I no man re bolili. I no dey bed we bo. I dey ga ga ga. We don celebrate me. Jesus, Jesus, Jesus. Yeah, dey bed. You wanna say congratulations, mommy. See, I say dey dance. Hey! E dey bed the way bo. After many years in Europe, if you no be Orioba, show me anybody wey dem no swear for Edo State wey buy bed for Europe because say make dem come wish am congratulation. Juju dey work for you. You dey talk say hey, you dey okay. Esu. Ọwọ́ yẹn gbọ́ wọn yẹn mú ọmọ. Ọwọ́ èso pa yẹn kó ẹnu yóò nílẹ̀ ayé yẹ yẹ. Ọwọ́ yẹn àti ọ̀rẹ́ ọba. Bọ́sẹ̀ náà láti ọ̀rẹ́ ọba. Ọ̀rẹ́ ọba. You are an enemy of Edo land for life. It is better you live with it now. Yàrá ọmọ zùọ. All it here. Roma oye. Omozuo explain that one yesterday. Ah, me yes or no yo. Yes, no Omozuo ya ga se we. Omozuo came a problem. Frank Omozuo mana ga se we. Ye ma mo e digo e party there. Owe ye ma digo wetin e total. E ba na mo Omozuo. I sleep wake up this morning when my fans dey tell me say Omozuo dey live video yesterday around 1 e dey explain head. Ogun gbuyu e, dey mad. You saga you, you say you no talk. One of them say yesterday night he enter that video dey talk say he no kneel down o, he sit down. Omozuo. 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 Yes, when I buy my first television for Europe, did I say congratulations to me? Did I say congratulations? Ẹ ti wé iná wọnyẹ náà couple ẹ̀ ọ̀nà mùpáwẹ́ ìdè television iná yà rọrọ̀. Ah? Me, why we making that the television wey congratulations to me ah? Family person all the time I dey tell you, cause children dey break am. Children wey dey break my television every time eh? Me the television náà yà couple ẹ̀ eh? Okay, second live video now dey couple this TV. Me react congratulations put. Wazua. Roma oye. Roma oye. Roma oye. Roma oye. Roma oye. Roma oye. Wàá dáre o. Nínú ya gbọ̀ mọ́zù ẹ̀. Ẹ̀. Lare, do mana ye toilet ẹ máa. Ugbe, you no dey go toilet. 1 day, 2 day, 3 day, 4. Uhwomi. Ma, ugbe doctor wewe, doctor uri ne. Ari emi no no ya ne. Ema. Epa, I wash my hand. Iriwe yi. Iriwe yi. Why you wash your boy? Wa we ge ya na o. O wa we mu me ya ko nwa. Ah? Wa so ye toilet wa po bo. Wa ma wa se ma do awe na mi we. Many. Agbon ya ni. Wa. Awe si. Wa na se gbe kere. Iye. Amiko. I said you wash your nyash. If I wash my nyash. Wiper, get wiper. Ma me wiper na ya ki we. Water dey, water dey wiper. Epa turn around. O wa we. Ise mi la me. Ni TV. Wa ge. Iye. Dina me. Wa ma wa. Roma oye. Wa ma o. Roma oye. Dini pe nu wa. Wa ge na ya rie. Ise bi a dey tell yesterday say. Iye mo mo zola. Ekɔna kpa wa ma ya me yi itogi. O ma si me ki. You live a fake life. O se na ya ne si wa ba. Me gwa. Wa mu dia. Wa ruge. Ah. Mi sa na mu ko me ba ba. Iye. Iye. Now see one person just now. I explain una magwa no there. He explain all these ones to una. No. No be this one be the first party wey for dey beat am o. Ugbe ugbe me wa gbomo zuo yi. See 2023 ake gbe party till today egbe. He tell una yesterday say kneel down. Shebi tell una say he don carry bottle, he don do this. As we dey talk now, we no still see the person wey he fight with. Na that one elder brother come dey post, Pastor Clifford, Pastor Clifford. Omaye mie ma no. Okay. Omaye mie eva no le gbina. But oyi say TikTok na do aruo. Wa ya mi omo zuo, wa wa gbe ugbe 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 wa gba we. We una wu wicked ni, gbe ugbe he wa gbo e. We me mi mi. Shebi na Rome oye you dey talk now. We are here radio, DJ Jeff dey wait for you for radio. Go radio if they born you well. Go radio. Na radio oye you go start to dey talk. People dey plan you for Italy. You see where Omozo for beat person? Wa beg here. Wa beg Omozo na gbo wa. You no go rest for the next 7 days. Ugbe ni agbe we na. Ya wa ta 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 till I get tired of the issue. If I see say the thing no dey interest anybody again, e dey say I. No, my people. Well, Omozo kneel down. I wan tell una so. You know say all those guys wey surround her for there, so all those people na system men. You understand? So they come talk say, man, like this now, he don fuck up. For you to come spoil party wey be say, man, your 1 naira no dey. Like this now, it's either you kneel down, make you beg, or they go beat you. They no give rest, you don do too much. Ogun Ogboa, is it 12? Usun Ogboa. Irawi, you are too much. So I have to block you now. If na my own yours, I know too much. May I mute you? I don mute you now. As I mute you now, you dey look me, no fit comment. That's the painful part. My enemy, they beat my enemy. My enemy, they dey party, they beat am. E dey shout, Roma oye, you say make me no come rejoice. Ogun Ogboa, you eh. I will rejoice over Omozo 1 million times. Because if na my own, e no go do topic again for the next 10 years. I don mute am. Don't worry, no. I no, you no do live video again for the next 10 years. And we don hear why ata. So this is my time to beat him. So wagumegbe. Ole vinonoro oge Dorothy. If that one just see new boyfriend, he go come live video say, I don't want saga anymore. I just want to live a peaceful life. You know, I let go. If I've ever offended, na prick o. Wey go mean you pricking eh? Maybe don't have the fear to sleep with her or the toe away. I don't want to do saga anymore. Why you want to do saga? I don't know what brought me to this at the first place. I understand you now. I better know the thing not. Onye wa awo efo. Onye wa awo efo. The next day, saga was your day. Larry Dorothy, Ogun ya gbe you. Emmanuel Oyekewe, ya bugbe, but any man wey ni awe he. Eri deceive uwe ya we saga ya say 60 years. Uwe ya we sa, we dey gbe mi ne gbe wa na. Uwe ya we saga ya say 60 years. How many times they stop saga? Women we buy saga ne. So now, if you dey do the video, if I just say you go na here, we carry we new prick, because no man go gree take you serious. Except say na me brother you go go end up with Sierra Leone. Na me brother or me Ghana or me Senegal or me Algeria, like all those spirits. I call them spirit because we no know where their house address dey. We no know how they dey dey. Either they don first die for Ghana o before they come meet us for me Europe o, mama. So Imeti, a spirit will hear marry at the end. Even if say that man na Hausa, yeah, is egbe, eme mi ma mi ye. Well, owe marriage nya, only if you know. Me go where? Yale nya gbomos we, nutie godfather we, shame on you. Yale nya gbomos we, gbe ma wari. Ole ga tie. Roma oye, person wey beat person go kneel down. Wa tell me fans. Me fans. Person wey beat person go kneel down. Okay, why that guy no kneel down? Person wey you beat. What's the man dig where not here? Europe, Roma, oye. You never go some kind appian. You will be stinking Joe. You wan spoil Roma for men hand. Wey be say before you enter Roma, men don arrange that Roma before you come. If you Nigeria dey Roma, you never carry. Nanya, me fans, you do to ma wa we. You te wa gbe bo anywhere. Me fans, me fans, ya de gbe mo ma wa. You wa get it. Hey, your dick where? Asu Amazon. Azua. No be tori yourself dey bitter o. But bet you say TikTok era never come that time. I come and explain this one. What's not the way? Don't tell where. Get not see another the way. Nah, this one be wetin dey bear mouth. Don dey bear mouth. Nonsense. Oh, I see winner. Uran. Europe time must. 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 Some people, some Edo people don frustrate, come dey support una. Ina ga go wa. Me Frank. Me Frank. Ina ga go wa, me Frank. Me Frank. Egene. Egogo me. Omarege yare. Europe time must stop. Omari stop it. Shame on all those idiot set of people wey believe Frank Omozo and Mumu update say Europe talk go stop. Alpha, the chairman of Europe talk must stop, has went to a party in Rome and they beat am. He come dey shout, "Roma, oh yeah, Roma." That one na small. When they go party, they don comot for Rome, go party for anywhere. Gbóhùn gbóhùn àyà ń gbà wẹ̀. Me, I've paid my dues. Me pay dues, man. I am better than you. I am better than you. When I wear agbada na wear. You wey me know. If agbada dey your hand that night, you for wear am take come do live video that night. A singlet, a brother, Yahweh live video me fans. Singlet. Hey, Yahweh. Since 30 we wear Yahweh. Agbada gear. Ọ̀nà ìdòmú yòó. Okay, pa check your WhatsApp. Then here. Hey, then here, my brother, me fans. Then here. Iye. Ah! Yeah. Sure. Now let me no nyash with this. No, ya here cleaning. Cleaning work looks good on you. Olive, no. Cleaning work. You have to post it later. It did there. Maka talking me Frankie, then my time, my time. Una see when one boy come, come remove am, he come fall. The cameraman, I don't know why he no capture that place. See, na wahala guy, wahala guy, wahala guy, wahala guy. Somebody go call just now. Ọmọ don remove ẹ. Ọmọ don remove ẹ ba. All the day. See am, see am. See am, e fall. Yeah, igbo no gbe wa wari. We ile live video we na so ago. We na so ago we. Igi se gbe ya, ina gbe ya, ina te bonya, ina wi ya, igigi, igu, ige gugugugugu. Wa zu a wa gbon. Baba Ọlọ́run egbe. Ẹ wọn náà kí ọ yìí. What? Esther, younger sister, cousin. Wagi matter. See Esther cousin. Ọjọ́ party, ọmọ tẹ̀lé ni Michael Owe MC. After e don make problem finish, after one month, Igwene, almost one akpagbe. You come go make. You want, why you dey use body dey compare me for everything? You na MC. Well, me ke almost one MC there. No na yari mic. What are you trying to do? You dey form majority. Majority for who? Wazuwa. Where we make my MC there? Every yana yegbe tan again. Every yana yegbe tan again we. Every yana yegbe tan again we. Ewi, ewi, ewi. Amari mu me digwe party there na igati e. Ese oye. Dortmund oye. Amari mu me digwe there. Ah, me digwe party. I don't understand. How? How? Ono yin wa ya agbo e. And then wa le gbe message wọn na. Roma oye mi yin wa ya agbo e because this is a new latest. A new latest na hin. Wa pole me, mo ni me party ni mo me si wa opa. Wa pole me, wa pole. Wa be wu. Ami na wo pa wo de yo to. Awo o ga gba ki awo to. Wa pole me, mo ri eji. Ọjọ́ party. Ọmọ tẹ̀lé ni Michael Owe MC. Wa be wu, wa pole me, wa go me bed ne. Wa pole me. Now, when Lady Juliet ne padi me, Lady Juliet no ma wa gbon ne padi me. Go your pon. When he talk to me that day, Omozo come go carry the video, come take message me. Now, Oyo pon wani ni are Lady Juliet. E me ye we yi da we ni a. Awe message we. When go go ni e mi e matter. So, ni me pe no we message we. Ni me pe. Adam yo. Okay, very good. I go speak English. Awe mi teme wa ri no de. Eri ye no wo ga mi je onu wa. Awe mi teme wa. Me ma ga bu wa wo ya ni. You don ever see person wey fat? Like the day wey Perry go beat Goya for store. How far? Perry come live video come talk say go beat Goya. Shebi na we come cast Perry say, breaking news, Perry don go beat Goya for store o. You see say Perry no quick come outside. Na when Goya don dey use the teeth dey chop aduro, na Perry come dey follow am dey do all those drama, come dey go hospital all. Perry did not come outside to speak. You say na you beat person Omozuo. Na you be the first come dey explain yourself. Why would you be the first person to come and explain yourself? France oye, la Paris oye, la RB oye, la RC oye. Money. Awe mi teme wa ri no de. Eri ye no wo ga mi je onu wa. How e be now? Ohwo la ri yi winere. He message me that he come dey use the video to dey saga me. E don still do for you now. Money. Tí a te wa va ń gbé wa ní. Whether Silagba dey Senegal, whether si leji pe. Una gbale to. He wan use body take compare Enogie. You know say Enogie dey wear native, he wan wear. You never see that kind dressing before. As a Nigerian man, you don dress your Senegal native. You come tell Vadan. You come tell Vadan go back. Thank you so much. It's baby Zanga. When I tell, when I be Vadan yeki, where me body there? But tell matter. You want to say, my me go agmunde. Ye na ke, abi sakapa. Una ya muja ka mo eke lori ekwas. Ya kebe, egogo no la. Ko bi akpa mani ya de pia ge, oso manete ge, jeri enche. Mudia o, jele lare. E, Lady Juliet. E jeri enche weti o yokpo. Oh, this woman na yeye person, I swear. E jeri enche weti o yokpo. Ah, Lady Juliet, yi winere. Okay, your ma. Wana si le gbe areba. O bona ti ni aba we ba na na gbe wo gbe wo awari. Agbada nujo ana ke emu ni wo gbere Pravito. No wa ba gbon. A bi kedo ki agbada yin we gbere. We ma e. Ana mi boxers we singlet. O we ya defie e taxi ati o. Shebi I tell una say na boxers and singlet that guy take move. Na the next one you take give am yagbada. I tell una na, because the owner of the place was angry because he don already spoil the party already. So now you wey dey fight since wey dem dey owe, na you wan still carry mic go dey talk say, mo na enter his house, you dey mad. Na you pay for their ticket wey you go just spoil am finish. One more go go where Omoregiri. Eri no uga mi gbe apera ni meni. Ego paro ni pa gba ya go Pravito. E show ni wa be jo, ni e be so wa be gbe ni. E be ni jo na gbe ko do. Uwe ni lu gbe moto we ni ga ru wo gbe. Eru gbo na, eru ma gbo na. Baby ya gbugbe. Egbe nu gbe mu ari party. E o gbe ya iso wa. Emere wa Pravito, abo gbe na be. O se me na je party. Egbe me wa disgrace. Ma be gbe me na. You see this woman? Iya fun. E get sense, make I interpret wetin he talk. He say na him make her no dey go party because she wey dey do this video so, she know say people still dey plan am because e don message left, right, center. He say na only city he dey for dey go party. When I dey listen, I interpret finish. So, me ti je party we wuni me je ma. Ko to ge international and na transit. Aweta ri e, e Belgium wa ri e, Spain wa ri e, Italy o. Very good. This woman like there. If this woman explain to you story, you go think say e dey there. This woman, e too dey blow lie. This woman too lie. This woman authority, but this one wey dey talk so for Muslim na truth. You understand? Na so e take confess him own say na only his city go for fit go party. Only his city. He say anything wey got to do with if they go Germany, if they go Holland, because na France she dey. He say make they count her heart because she no want make they come fight am the way they take beat Omozo. Even me ti je Marseille. He say no even fit go Marseille. Ogba me gwa mi. Wo wa ti dey fa gwa ke o kana o kana ma bule ge. See am, if this woman dey help you, not too happy o. Because as e dey help you dey go up, na so e go take use Ogun take swear for you come. You know wetin dey talk for here? For people wey no dey hear Benin, e say na you just fit bring disgrace come for your lovely wife so. Your lovely wife wey be goat, Imabule na goat for Benin, like na strong curse. Imabule na very strong curse. Make I kind of go back. Italy o, even me ti je Marseille. Madam here. Ogba me gwa mi. Easy. Wo wa ti dey fa gwa ke o kana o kana ma bule ge. E Juliet. Iyo ma ni aje yen yo we kia ne kere ni nu kan so ntu. He say those people wey he beat am, Say dem no beat am well. He say dem for put trouser. All those one wey dey shout Roma, he say dem for don do am that one. He say dem for put pepper for that small prick. He say na that one for better pass. Wa damn you. Babola, wa o. Iwa ya aje party emi, emi agbon ri emi wa. We na bi gbe mi ado wa. Ana wa gbogbo ma wa. Ana gbogbo me. Ne mo ma fa. Wa wa ti wa gbe mi ana na. Wa damn you. Wa damn you. Iwe we social media, a o wo to e kan. Reality is different from social. Fiction. Just the way Peggy take big we are. Reality, eh? As I talk so, this is live stream. This is media. It's different from you see me for reality. Are two different things. But Omazuo come dey use as me take dey talk to na so take dey do for reality. Na me can admit am reach like that. Fiction. Wa jun jemere. Uwe Europe tour must stop. Ana mi na support awo mo eke. Iya ni ke ni wewe ni ya ge iwe Europe tour. Ma na gbe ni ki. No. Be ni awa gbo e na. Ime kere la ko gbe gbe ma pa ko e. Fravite ke ni kere ke no pick. This woman na hear person, I swear. Not see where anybody tell me. Iye wunere na. More like give her award o. Abeg, we don give her two award. You know, joke apart. She don carry award before 2 years ago in the year 2024 for Iwunere matter. You understand? Last year, he carry am. And we don dey July again for 2026. So, nobody wey go fit do this Iwunere pass am again before the year end. So she go still carry am. E be like say this woman go carry am reach back to back. For to me o, this woman go carry Iwunere back to back for the next 10 years. Before maybe we come see another person wey still do this work pass am. Iwunere gbe. Iye. Gbe ugbe me, agboji, gbe ni agbo e. Awe mi etem edwa mi no de. Eri. Nonsense. Wazua. Dottore. No, come lie. Come and lie to your fans, that na you be the guy. Una see person wey must follow fight. No, no vex o. Una see person wey must follow fight. If una see am, una say yes. Ipa mama bere yo, mama bere, me no see am. Ima bere wa must lele gbina. So more like me ask Omozo. Na spirit you follow fight. Because na only you one will see when you dey hold bottle, when they still carry you down and all of that. Where the person wey you follow fight? Shebi women when you be really confirm Omozo. I wish I know that I for not give you that name o. Name wey I not give you out of saga. E all climb you. Now, na only your face dey everywhere. Omo ni wele le gbina ma bere yi. Person beat you like baby, say you scatter your phone. Where you for scatter your phone? You go scatter your phone. You. Wazua. They beat am jare, you no follow person like a fight. Who put this sound? Whosoever that put this sound, you worse pass the people wey beat Omozo. This sound wey you put so well worse the same. I no let Omozo gbina. I will say I will fast and wa ya ma wa mo. I will say. Gbọmọ sọ ni igi bi gbẹ ahwe. 2 days the time now. Agbo me give it them ono wa go do. Why you sure e go me? Ma, ya gbegbe. Why you show egun? Ana hinai. Tani ebi murina. Hello. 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 Eya. Where go? Okay. Ma unu gwa, where iguri? Back to reality. Late Jennifer matter and the girl wey say no go forgive her.